Mari mari. Chumlaymün, ¿cómo se encuentran ustedes? Esta es la séptima clase de mapudungun. En esta ocasión vamos a hablar de tres temas. Primero, la luna cuarta menguante que se acerca este fin de semana. Un vocabulario y una traducción de una canción muy hermosa. Bueno, hablemos de la luna cuarto menguante. En mapudungun, rangi nagmechi küyen. Se denomina así ya que es la última fase o ciclo de la luna. Se cierra el ciclo, ya que comienza uno nuevo. Y este sería el último ciclo de la luna. Los que vivimos en este hemisferio sur o cono sur, la forma y posición de la luna es una D, una D. Y si ustedes vivieran en el hemisferio norte, sería una C. La palabra etimológica de menguante viene del latín minuari, que significa disminución o capacidad física. Bueno, esta luna disminuye por lo menos entre un 65% y un 35% de su capacidad de forma física y la luz, porque hay menos luz. Con respecto al uso agrícola, la savia de la planta empiezan a dirigirse hacia abajo y acumularse en la raíz. Y se usa, por ejemplo, se puede plantar hortalizas de raíz, como por ejemplo el nabo, la betarraga, la zanahoria, etcétera. También se puede deshiervar y hacer podas, y también en algunos casos trasplantes. Vocabulario: tocar, fülün, fülün. Lluvia, mawün, lluvia, mawün, mawün. Momento, kiñe müchay, kiñe müchay, kiñe müchay. Viento, kürüf, viento, kürüf, kürüf. Mantener o sostener, mongeltunien, mongeltunien, mongeltunieel. Proteger, takuñman, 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 proteger. Luego, müchay, müchay, luego, müchay. Suavemente, tranquilamente, ñochi, ñochi, ñochi. Demostrar o mostrar, pengelun, pengelun, pengelun. Realmente, rüf, realmente, rüf, rüf, rüf. Dejar o abandonar, tranakünun, tranakünun, tranakünun. El uno al otro, epuñpüle, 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 el uno al otro o mutuamente. Este vocabulario sirve para traducir la canción de los Bee Gees, How Deep Is Your Love, qué tan profundo es tu amor. Fentren newentu ayümi iñchiw. Tañi ngeñe kimürpean ti mew, kimelchifule mamulay, ka müchay iñche küpa müleyu ta lipan mew. Ka küpay iñche kiñe küdaw mew, mongetuni ka mari femochi mew, raki iñche lusuntukungelan. Tami kimün püramtu mew, kimelchi füle mawüley, ka ti füchache ruka mongen iñche küpami tañi lipan mew. Ka küpay iñche kiñe küdawlu mew, monretunetumami lipan, chunatumay kile iñche tuwün pelale. Eymi may fentuke kimengulu ñi puyu, ti pelon eymi domi munanu, wünemi mücüm chumül tranu. Rakiduamimi chem chukulen püle, chumnukeymi müna por muchan truleyfiñ, ka iñche ñi tüfa pengelen.